wonqena ukwenza umsebenzi omncinci kuba wayesebaphilisa abantu ngekho nto intsha ebezayenza xa eyophilisa bengazuduma ngokuphilisa sephilisi Nkosi yam wahlala walindela xesha lowa makafe Jesus amen ukuze kuthethwe ngokuba uYesu uvuse uLazaro sele kusithiwa uyanuka sekuncanyiwe. Nkosi yam amen Kulo nyaka ke ngoku iLusanda Spiritual Group sazisa lo Yesu njalo amen okokuba mabaphila abantu ngegama igama lika Yesu lisathembekile nakulo amen Nkosi yam sizise lo mcimbi njalo FM amen unengoma ke ethandwa kakhulu ngabantu lena usoyifakile mama ethi inyena lentsikelelo Nkosi yam ndicinga uba wonke umuntu uyayidinga amen intsikelelo zikaThixo aseneli zizo Nkosi yam imihla yonke sidinga ukusikelelwa nguThixo Nkosi yam yiyo le nto ndithe mandizise licwecwe ke namhlanje apha ukuze bonke abaphulaphuli bethu FM bangaphoswa ile ntsika. Yes please Mama Lusanda abantu abathi siqhelile utsho uthi ndingabuyela kanjani esifeni sikamama sendimdala kangaka njenganje uze naleli album ingaba uthi bazafumana ntweni abantu uthi mabaphila abantu but ingaba unetone oyitshintshileyo or bazafumana isasigingci bazafumana laa nto bakwaziyo unguLusanda ngesigingci haya mighty God bam abukho xa isigingci Jehova isigingci sabantu nabasithandayo kuLusanda sikhona kule album Nkosi yam amen ngoba ndiyayazi into okokuba yeyona nto ndayinikwayo nguThixo amen ekufuneka ndiyisebenzisile noba kudlula amaxesha ubone uba ngamamaxesha ingathi le nto yam ibonwa ngathi iphelelwe lixesha zizinto eziye zifika kodwa isigingci andikwazi kwahlukana nazo uvile mphulaphula uzivele ukuba ihamba njani isigingci uthi akahlukani naso Mama Lusanda so wena mntu uzazi into bathina abantu banelunda who are very proud to be having someone like her so ilaa nto ithi awusiphoxi nangoku usasiphathele laa nto uthandela yona laa nto yam yes please yile yasichukumisayo leni ndazi ngayo Nkosi yam ingaba apha kulena ke ngoku isithi usebenze nobani le album inomahluko kwi-albums zam kuba ndirekhodele apha e-Eastern Cape kudala ke le nto ndiyifuna kuba andiyithandi le nto isegoli umthetho uba niyaqaphela ndihleli apha ndizenza izinto ndilapha into ebendisoko ke ndiyidinga empilweni yam sistudio esilapha into ozawulandela ozawuyazi le nto ndiyifunayo amen ndirekhode kuSiya wakwaHlekani ndihleli apha ezweni ndipheka le mbiza Nkosi yam sebenze naye kuSiya bethu sile bekhona unayo nengoma ayicula isicula sobabini apha umalizole kaFololo obhalela ubethu singoma unazo nayo ingoma ndibhalele zona apha emaqhosheni khona ukamva oyiheadbone yam Nkosi yam amen baninzi abantu sabe sihlala Nkosi yam amen mama ingaba abantu abayifunayo le album bangayifumana i-album mama ikhona kuzo zonke ivenkile ezithengisa umculo noba ndingazozibiza amagama kodwa zonke ivenkile zomculo ikhona i-album kodwa xa umntu enoba nengxaki angafowunela kwinamba yapha eofisini engu-073 903 1424 ingathi ke abantu phaa Facebook ikhona into abayithethileyo mntakagathi unikiwe Matomane uthi ndifuna nje ukumkhuthaza umama ndimthanda kakhulu umculo wakhe iyandibusisa kakhulu sekunzima
ndiphelelwa ngamandla endleleni ndimamela wona uthi usetsomo. Siphinde ke sibe naye uThabisa Mbiko kuthiwa ke uTess Facebook. Okay. That she is still my diva and legend. Yes. But okubuhlungu egcuwa azikho iisithi zakhe nezempintsham ubethu. Yayiva ke ngoku ndiyafuna ndide ndingathi ndiyagula apha inina. Nkosi yam, Mama Lusanda uyeva ke, I'm sure ke ngono iphendula leyo. Sizayilungisa loo nto, imbi into yokokuba igcuwa apho ndakhe ndabanjelwa khona ezinto zihlala esitratweni kuthiwe kanti ayikho ivenkile ethengisa umculo. Avuka wakaqova ndicela ninokhe le nto kubekhona ivenkile ezawuthengisa umculo wethu. Amen, mama. Futhi ke nje xa sizayivala uzosixela into yobana ikhona nendawo zoba kuyo recently apha phakathi kwethu. Ndinento endisoloko ndiyinothisa ngawe, everyone you have raised is somebody. Ngoba mntakakaji inkokheli uyibona ngehlumela, powerful ne-legacy. The reason we are saying you are a living legend, sisithi uliqhawekazi, asenzeli ukuba sifuna nje uzenza mhle kuwe. Imisebenzi yakho ithethelele futhi ihambelana nawe, iyakulandela. Ndifuna because wena mntakakaji into esiyenzayo abantu sibaxelela izinto sebelele. Amen. Ndifuna uyazi Mama Lusanda, you are a great leader. Amen. Abantu obakhulisileyo bamile sibadlala apha. Even your own sons, you know, wawubethusile kwa EBMQ, you know, badlala apha, meaning uye wasisikhukhukazi. So xa sisithi you are a living legend,